បាទអរគុណបងសូមសួរយើងមកនៅថ្ងៃនេះចឹងឯងខ្ញុំមានប្រធានបទមួយដើម្បីចែកចម្លែកទៅកាន់បងប្អូនថ្ងៃនេះហើយជាសំណួរដែលមនុស្សគ្រប់គ្នាគួរតែគិតឲ្យពិចារណាសួរថាតើបន្ទាប់ពីមនុស្សយើងស្លាប់ទៅយើងតើណាទៀតក្រោយពេលដែលយើងអស់ជីវិតនៅលើផែនដីក្រោមកម្ដៅថ្ងៃនេះតើយើងតើណាទៀត Mình chỉ trang này sát sát tay cái trang cái chữ chúng nữa bỏ cái chữ tha tha số nó lử ai tha nó rút nó cầu bà chẳng bà dương trong đơn thảo vía bất với mình bất dương tra số bất cầm pi ta bất cầm pi prap dương bất đích cả tôn thân nên tha nó rút nó cầu mà dương mạch bà chẳng ngày nay trong nôm tất cả mọi người ở đây ở ban ở mới khởi tao út cất giang này phụ làm tu bệ chúng mới khởi trong chấp đam đại an làm tu phong mà anh chị bay buồn tam khó nó không mong tới cái Philip chụp phụ thì chụp phụ thì pì khó đọc bản phạt thà đấm bấy ca na lưu bình niêm bình Giêsu នោះឲ្យគ្រប់ទាំងជង្គង់នៅស្ថានសួគ៌នៅផែនដីហើយនៅក្រោមផែនដីត្រូវលុតចុះបាទដល់ពេលលឺព្រះនាមព្រះយេស៊ូគ្រប់ទាំងជង្គង់នៅស្ថានសួគ៌នៅផែនដីហើយនៅក្រោមដីនៅក្រោមដីត្រូវលុតចុះក្រោមដីនៅឯណាបាទមានអ្នកពួកអ្នកដែលនៅក្នុងស្ថានគុំបលឹងនោះស្លាប់ជាស្ថានរុញាខទីចៅយកថា 32ហើយយើងមើលគ្នាចៅយកថា32ខ 22ទបិតភ្លើងនៃសេចក្តីកំហឹងរបស់អញបានឈួលឡើងហើយក៏ឆេះទៅដល់ស្ថានគុំព្រលឹងមនុស្សស្លាប់ទីជ្រៅបំផុតអាមែនស្ថានគុំព្រលឹងមនុស្សស្លាប់ទីជ្រៅបំផុតទីជ្រៅជ្រៅមានតែនៅឯក្រោមបាទទីជ្រៅនៅក្រោមមិនមែនទៅលើទេបាទ នៅខោ2មួយទៀតទីទៀតក្នុងនំកាន55.15ក្នុងនំកាន55.15សូមឲ្យសេចក្តីស្លាប់លោមកគ្រប់លើគេឲ្យគេចុះទាំងរស់ទៅក្នុងស្ថានគុំព្រលឹងមនុស្សស្លាប់ត្បិតមានអំពើអាក្រក់នៅទីនោះនៅទីលំនៅរបស់គេហើយនៅខាងក្នុងទីផងឲ្យគេចុះ ទាំងរូបទៅក្នុងស្ថានគុំព្រលឹងមនុស្សស្លាប់ស្ថានរូបចុះទៅអញ្ចឹងមានន័យថាស្ថានរូបពីនៅខាងក្រោមនៅខាងក្រោមនឹងហើយហើយសូមមើលកពីមួយទៀតនៅសុភាសិតចំពុក14ចំពុកទី6ចំពុកទី15ខ 21ខាងឯមនុស្សមានប្រាជ្ញានោះត្រូវនោះផ្លូវនៃជីវិតចេះតែនាំឡើងទៅលើដើម្បីឲ្យបានឃ្លាត ចេញពីស្ថានគុំព្រលឹងមនុស្សស្លាប់ដែលនៅខាងក្រោមបាទហើយមានអត្ថបទកពីច្រើនទៀតដែលប្រាប់ថាស្ថានគុំព្រលឹងមនុស្សស្លាប់នឹងនៅឯក្រោមស្ថានរូបនៅឯក្រោមបាទនៅខាងក្រោមនៅខាងក្រោមដែរអញ្ចឹងបានសាសនាទៅយើងនឹងជាច្រើនគិតគេនិយាយតតគ្នាថានរូបធ្លាក់រូបធ្លាក់អ្នកនៅក្រោមបាទចឹងហើយព្រះគម្ពីរបាននិយាយដែរថាស្ថានគុំព្រលឹងមនុស្សស្លាប់គឺវានៅខាងក្រោមនៅខាងក្រោមផែនដីយើងដែរ បាទចូលមកដល់ពេលចង់ឲ្យបងប្អូនខ្ញុំមើលទៅកាន់រូបភាពនេះបានយល់បន្តិចបាទដែលខ្ញុំគូខ្ញុំនេះនេះអានេះគឺជាបន្ទាត់នៃពេលវេលានៃចាប់តាំងពីពេលដែលព្រះជាម្ចាស់ព្រះអង្គបង្កើតផ្ទៃមេឃផែនដីដំបូងព្រះអង្គបង្កើតមនុស្សដំបូងអំពីអាដាមហើយសម័យសញ្ញាចាស់តាំងពីអាដាមមករហូតដល់ពេលដែលព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទព្រះអង្គសគត់នៅលើឈើឆ្កាងហើយនេះ ជាសម័យការបន្ទាប់ពីព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទព្រះអង្គសគត់ឲ្យមានបញ្ជនរួមឡើងវិញសម័យក្រុមជំនុំអ្នកដែលជឿទៅកាន់ព្រះយេស៊ូវដើរតាមព្រះអង្គសម័យកាលយើងនឹងហើយយើងកំពុងរស់នៅបាទឥឡូវនេះជាពេលវេលាដែលព្រះនឹងលើកពួកជំនុំឡើងទៅឯលើពពក ហើយពេលព្រះលើកពួកជំនុំឡើងទៅលើពពកនឹងមានគ្រាវេទនា
hào kriêu vi tân yên xì a sọc mai kriêu vi tân yên lạy nhì kriêu vi tân yên bông bơi chân nắm mà chọc cái kriêu vi tân yên móc nóng bơi kriêu vi vô nha bà bà thang miên nâng miên rít một bốn chân nắm để thật kriêu vào nâng giêng móc nó lưu thanh đây và nó sau đi một bốn chân nắm cho mỗi nó bị chia rít bọc ông ai biến to từ tiết tiết to tiết các bạn đang mặt bàn tập thì nông cái này chúng ta tăng đi và học quân võ hay dương mình bị chà là chúng mình kia ta mà nuôi dương slap tàu dương tơ nào tơ cho nào ở trên tàu bôi trong thì dây tơ can pu này đã chưa ăn chưa này đã ban dừng rồi nấu sẽ nha cha mà nuôi dương phải chịu cha phòng bạc can một pì thử lý đây ព្រះមហាបកាសូនមនុស្សយើងមកពីទលីដីហើយព្រះគម្ពីរក៏ប្រាប់ទៀតថាឯរូបកាយរបស់យើងមកពីទលីដីយ៉ាងណាវានឹងត្រឡប់ទៅជាទលីដីយ៉ាងនោះដែរមនុស្សយើងនៅក្នុងព្រះគម្ពីរព្រះបានប្រាប់ថាធៀបសំឯមនុស្សយើងគឺមានពលឹងវិញ្ញាណតែនឹងរូបកាយនៅពេលដែលមនុស្សយើងស្លាប់ទៅរូបកាយគឺនឹងកប់ក្នុងដីវាត្រឡប់ទៅជាដីវិញណាក៏ប៉ុន្តែសូថា រូបកាយទឹកដីហើយព្រះគម្ពីរសាឡំសាសនាចំពោះ12ខ១ជាប្រមាណខបាទបានប្រាប់ថាឯរូបកាយមកពីដីនឹងត្រឡប់ទៅជាដីវិញហើយវិញ្ញាណដែលមកពីព្រះនឹងត្រឡប់ទៅព្រះវិញក៏ប៉ុន្តែអានិរូបកាយរូបកាយរបស់យើងមកពីដី វិញ្ញាណទៅព្រះវិញ្ញាណរបស់យើងទៅព្រះទៅព្រះវិញក៏ប៉ុន្តែពលឹងរបស់យើងពេលយើងស្លាប់យើងទៅណាពួកអ្នកអត់ជឿចាប់តាំងពីមនុស្សធ្លាក់ក្នុងអំពើបាបលងក្នុងអំពើបាបរហូតដល់មុនព្រះគ្រីស្ទព្រះអង្គមានបញ្ជូនដល់ឡើងវិញ ពីគេស្លាប់ទៅពួកអ្នកដែលមិនជឿអ្នកដែលមិនជឿទៅដល់ព្រះជាម្ចាស់ដែលបកកើតទីវិញនឹងផែនដីពីពួកគេស្លាប់ទៅពលឹងរបស់ពួកគេនឹងធ្លាក់ទៅក្នុងស្ថានភពពលឹងនោះស្លាប់ដែលជាឋានរូបដែលមានភ្លើងឆេះនៅទីនេះដែលមានវេទនាអស់កលជាវេទនានៅក្នុងឋានរូបបាទនៅកន្លែងហ្នឹងហើយពួកអ្នកមិនជឿ ហើយពួកអ្នកដែលអត់ជឿនៅក្នុងសម័យកាលយើងសពថ្ងៃនេះពួកអ្នកដែលគេអត់ជឿទៅកាន់ព្រះជាម្ចាស់ពេលពួកគេស្លាប់ទៅគេមកទីនេះមកស្ថានរូបស្លាប់ទៅអត់មាននៅណារេរានៅលើផែនដីនឹងមានចាប់ជាតិអីទេស្លាប់មកបើពួកគេមិនបានទទួលជឿឬអង្គព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទទេពួកគេនឹងធ្លាក់នៅក្នុងឋាន คมบลังมนุษย์สลับที่สถานรูปนี่ฮะกลายเป็นวิตเนียไอ้ตัวใบจะมนุษย์เกิดสลับในครองเครื่องวิตเนียมันเป็นทางมุกเตี้ยมุกเตี้ยในเกิดสลับปุกีนั้นมาตลายสถานรูปนั่นได้ไอ้ปุริมาปวนชนะแต่ปุกีบัดบอมสิอะไรปุกีสลับเตาปุกีอัดบานสักครู่ปุกนั้นเคลียร์มาครองสถานรูปนั่นได้มนุษย์ต้องออก ได้สลับได้เป็นบ้านตัวตัวสกเรสังครูปุกีนึงแทะในขนมสถานรูปนี้ไอ้เป๊ะจงไปจับในภายในต้องอ้อจงไปจับต้องอ้อปุกีนึงจะโชว์นึงจะปุกเปรตสายจะทำไมน้องจะไปตัวกากับตัวขนมจุ่มเปรตบ่าอันนี้ปุกีเนี่ยอัดเจือปุกีสลับมาปีนึงมองฐานรูปในอะไรนี่ ไอ้ปุกีได้เนื้อครองนี้อัดไอ้เต้านาตะในบางเต็งเราวิญญาณนั่งไงบ่าจะสำหรับปุกีได้เจือวิญจะเจือตะการประชิมจ้าวิญแต่ปุกีตะนาวกะไลนาตะตัวไปปุกีสลับบ่ารูปกายของปุกีสลับตะบันเกาะนกนกได้ วิญญาณบอกกี้เตอร์เปรตแต่เป็นเรื่องบอกกี้มันสลับเลยเป็นเรื่องบอกกี้เป็นเลยกี้สลับเตาปุกี้นั้นมันเมากลายสถานเวทนาที่
có bản thế màu than bồ mà sọc chia cần lại để bộ để sạp để bàn sông cừu nó ok nó sầm rạp nó tí bộ để bàn sông cừu muốn bật kí trong miền bắc trung đô làm về bê bô kê sạp tao bô kê màu cả lại than bồ mà sọc lâu khăn tao đầy đầy nó cả lại này đầm bầy rồng chằm cả lại rồng chằm mà bô kê có bản thế sầm rạp bộ này đây là ban sân cừu nó có nông sầm mai ca cầm chân đống sầm mai ca là bộ dương sắp ngày chặt tăng pi bật kỳ bằng miền bắc chun sốt cốt ai có miền bắc chun đua lang quanh ai không kêu về tận đây tận mục tiệt pi pu kê sập pu kê tàu cái này pi pu kê sập tàu pu kê mình mò cái này nương tì cái này kia chân lo đây bộ đền nơi con ông san cùng bờ lưng núi sập ở anh màu cái lái san bờ sông bà này bộ cái lái nơi san bờ sông bà này chọn bà này đối với con ông có pin Luca như phục tì đập bờ mũi bà Luca đập bờ mũi bàn phao pin Luca anh Laza hay là nghệ miền pin phục cái sập tàu Laza pin có sập tàu còn màu nơi cái lái san bờ sông cảm bá thế nẹt miên để kế chỉ nẹt miên cảm bá thế mình ban từ tua chưa từ đó về ok cắt sạp từ quần nào cái này đi ai ở lại chặt tôm cái mối kia ba lại của miên chấn lọ rồi viêm than khung và lưng mình sạp nên than bò mà sọc ở lại miên từ nẹt từ nôm một cái ba này còn một cái pin Luca bàn trạm giả như thế này pre bằng sự quân lời chơi cả sắp rập bỏ bà Giê-xu trở bàn mình chôn nóng nổ bây thật ngài tên là bây là bà Giê-xu kri bà ông trở bàn sắp cốt ai kia mình chốt sắp bà ông nóng nóng nổ ta mì rừng ai cả là ta bà ông mang tổn nà nóng nóng bà gặp bì Petro tìm mùi chụp bốc bây khó đọc bà buồn bàn bà ông tham mạch hai đền nơi bề bên nhân lưu ảnh trong bàn riêng từ bắt đầu đó phụ bên nhân để chốt không khen chỉ phụ này để bị đau mình bồng chừa nửa bề để bề kia bằng sập cột nửa lưới chơi cả ấy sập ra mặt trời bên trong nó không nông phun nó không bay thay để bề kia bằng sập cột ra mặt riêng màu than không bề lưng nước lạnh bọn dương mà bọn cắt bọn mình men dương mà rộng tục nếu không sẵn sàng rộng này thì có bọn đẹp bọn dương mà bọn cắt bạc phụ nẹ này phụ nẹ này vì tình yêu này thà bọn đẹp trong bản xong này ra thành những dương mà rút đọc mà nụ lộn à lâu bọn mình dương mà hỏi bọn mình sẽ quân lưu chơi chứ cả bọn mình màu bọn cắt bạc phí chơi chung nẹ bọn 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 mình chơi nẹ sẽ gây xa lạc bọn mình dương mà bọn cắt bạc phụ kì hay tại bảo mạng tên là điện bởi Giê-xu ông dương tàu tham bảo mạng sọc đồng bây nguồm bộ nẹ để ban sống cư hơn để bộ kê rộng trăm nó không có tham bảo mạng sọc đồng bây lực bộ kê tàu tham sổ thân lâu cho môi bảo để bộ kê định luôn rộng trăm mì rơi cá lăng nó không phải bị mà thai dùng bút ti một thay một phần kho hai sấp pi hai sấp bảy để như vậy tham mạch miền bộ na để ru lang về nhua nhưng kho mà thai một thay một phần hai sấp pi hai sấp bảy ở đằng plau ở đằng phnu khom ao co rộp bạc lại ai khám hỏi bố nẹ bỏ ra sập đại định lũ ta hai bằng ruộng lang vinh chỉ trả tiếng chanh bí phân nô khăn ông bê cao để trông miên phải chôn ruộng lang vinh hai chô tôi khăn ông tì khăn ông bỏ ra sập lịch mộc ai mà nụp chỉ trả anh khởi đại và mì rơi ai ca lang bật tổ bí phra kri nì bí xu bằng bằng dương mô bạc ca
bị chịu chấm nẹt nơi than công bờ lưng nơi sa mạc than ở ruộng hai phần ông một hao nom bộ nẹt để đi luộc hỏi ru lăng mình tại cái pi ban ram chẳng ok đi ban ru lăng mình muốn đi ban ru lăng mình chỉ muốn được pre su hãy đa hơn là không tí còng Jerusalem mình chưa chạm màn khơi vậy ngày tí bay pre su kri phong màn miền bắc chung ru lăng mình miền bắc chung ru lăng mình ai bên tôi mà sai sập ngày sai sập ngày bị suy nghĩ bao màn diệt tàu ai than su vinh ai pu này để slap tăng pi môn bạch kim bao miền bắc chân đua lang vinh bên tôi pi bạch kim bao đua lang vinh bu kê ruo lang vinh chấm mùi được bị su hai bu kê lên nơi tin đi thiệt hại lên nơi tham rom sốc lên nơi cái này đi thiệt hại các bạn đây bu kê tên nơi than su chấm mùi được bể than sô, the only mong bà, in us than sô chỉ mỗi bề, tham ngõ hôm sốc, cứ nấu than sô, nấu cái này để bề chỉ mới chặt công nấu, ai mà nu, cứ tàu nấu chỉ mỗi bề su cái này để bề bỏ mới chặt công nấu, nấu cái đó này, ai, buôn này để chưa được căng rồi, vì ba chục bon là cái đi, hầu sao mai cái này phụ công chỉ nấu nước bề mà nu dưng sập tàu. Nhưng sạp tao dừng ăn mò tiên thì tì mò sáng không bởi lần lúc sạp và đại vì sạp tao cứ dừng tao tháng xua tao đúng rồi bà dừng sạp tao dừng tao rủ cài bỏ dừng đi luộc nằm đây bởi dừng sạp tao rủ cài bỏ dừng đi luộc nâu nằm đây và bởi lần bỏ dừng vì như nó bỏ dừng tao ấy tao bởi hả tao nâu tháng xua dừng một ổng vô nó kìa bởi dừng sạp tháng ngày nâng bởi dừng khi nãy chưa bởi dừng kì dừng tao nâu tháng xua cho môi bỏ ổng dừng ọt mò cái này đi hay có dừng mình mò cái này than được đôi vịt tân như đây mà dừng từ than xua cho môi được bệt và ọt quần rõ ăn chân ta bụng mai bong bồn ngọc đi mà xin chìa dừng slap nó ngay đi ta dừng nâng tờ nào tại bong bồn miên ca tình đi ăn pi nên là cái mình đẹp đấy đi nhưng chưa chạy đi thà pi nhưng sập nhưng tên là nhưng tên than ở ruộng rồi có mùi về nhưng tên than su tên nơi chúng mùi được bẹt bẹt kri pro màn riêng màu sực quân nó lơ chơi chăng trong nông ca vơi đầm bay từ tua vô nông bự ba bom nó cướp cái đi rồi màn lẹp bom rồi chun nó bom rồi ăn phong sực quân đầm bay từ tua cái lai nó bao nhiêu đầm bay có mọi dương chỗ tụi không than không bật lửng lửng sao chỗ tụi không than ở ruộng đầy miên lửng của mình dương vị tân nia rồi mà sực quật đầm bay từ tua cái lai nó bao nhiêu đầm bay ở dương miên sài kiếp ai tàu than su bằng bao bồ tân ngọc đi ai miên lửng na để dương ai tàu than su bằng cao pì tam rịa ca sực quật ai ru lăng với nhà bà pri su kiệt lại ai bà phục mai bao bồ tân ngọc đi tụi tôi chưa tới căn bảy số, tụi tôi chưa, phá phái chật, chọc tục chật lực con này, không tục chật lực con này, lục cây kia bền thao dừng tục chật con này, ở dừng, ai kia, miên chấm nư lừa con này, thu tam chật nó bọc con này, bởi dừng miên chấm nư dừng tục chật lừa con này, dừng thu tam chật nó bọc con này, cho mà chấp như dừng tàu thang đồ này này, bà. Còn bà đây bà ông trung nguyên ơi mà nụ có mọi tục chất lưu khổ này có mọi tục chất lưu ca rồi bất bất khổ này còn bà đây tục chất lưu lưu bệnh chí mì chắc hay bà dương khóa bà chất rồi bà dương mà tục chất lưu bà Yêu Sư Kỳ dương khóa bà chất từ tu sủa là chưa thật khổ này miên bạp hay trâu ca ca ở tu bạp thì bà Yêu Sư để trung mạnh dương mau đầm bấy đọc bạp dương và bóng bốn xung ra chất tự tu chưa tự tu chưa lưu ở với đề bệnh kỳ bảo mạnh phụ chung nụ bóng bốn mặc đề nụ bộ mai bóng bốn ở mình bạch chạm màu nông sản ở rụt vì tình yêu ở cao trên đỉnh lại
tại bà phụ huynh từ run nơi chỉ muốn được bệt nơi nơi cô than xua ở cao trên này chỉ muốn được bỏng tại bà phụ huynh đó kia nét đậm đời mình ban được tua chưa bỏng ai sống bảy chật thua cả phá bảy chật từ tua chưa lưu bảy su kris tại bảy su kris bỏng tên nia ăn thành lập bảy đây bà phụ huynh đó kia slap tàu ở chỉ muốn được lưu phai đầy ni tàu phục mai bà phụ huynh đó kia nâng tên nơi than xua nó lưu phanh đây đi kia chia pi và lia đây vẫn đỏ son tập nó hãy mình nuôi mình đẹp nó kích cái đây slap vào ruột lại dưng mình slap tàu hãy bây giờ slap tàu bây giờ mình mang được tua chưa lưu pri su kri tê dưng mình viết tên đi ở cả trên này được chưa nè nhưng mà thì than trong lại có vấn nó phải bàn từ tua chưa lưu pri su kri đâm bay ở bàn sân cru có mọi phần lưng dưng viết tên đi ở cả lại. Xin mời các bạn tin phố đã bộ máy bằng phố này.